Kalau kalian punya mesin cuci Aqua 32 cm satu tabung dan muternya pelan, coba dicek bagian murnya kayak gini. Ini ada bagian ringnya yang patah kayak gini. Makanya muternya pelan banget. Nanti kita coba beli dulu. Kita review apakah ada perubahan. Kita cek di part 2 ya. Oke, thank you.